Haimena ze tingchu mai zai haimena ze kelum, I Ahuingkum ne namai kepeikeu zie 29 kum 2023, hekeu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Anui ram dei India kedei ge ziemmena kedi kedime zai pesuitewme ramme wang heru lu ze ntau ndi ze hesam hekî keu rabe bam New Parliament Building Delhi ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne nzimai kepeikeu zie 28 kum 2023 naimik mai hechua nchat sena pehî ge kelatbe tâtew gai de lei ze sa lei. Zai chige New Parliament Building kahechibe ki teinsap kai lube kelatbe tâtew gaibe ge kechâk tuitang Sengol kacheube du chige kai gai de lei ze sa lei. Zai Sengol ze Sanskrit kie lei ze kacheu lei. Zai chige merasi kecham kecham ne wang gai lu ze ka'nchibe hingde buk ramme zai chige herasam ra buk ramme du lupat lu ze penui ne kakellumbe tâ du tew gai zai chige hawan du tew gai de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge pesuitewme ramme zai tapeipungme ramme ziemmena kedi kedime du chige kelatbe tâtew ze inauguration tew gaibe ge ziemmena misuangga ze wangkeu chang gai de lei ze sa lei. Anui ram India kedei gu New Parliament Building kahechibe ki teinsap gai lube inauguration tew ze kelatbe tâtew gai lube changge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne state nsangne gene Chief Minister zai Deputy Chief Minister ram dage kû heru gai lu ze ntau kanduibe du New Delhi gene bam de lei ze kacheu lei. Zai chige ntau kanduibe bam ge state nsangne gene Chief Minister zai Deputy Chief Minister me wangkeu gaibe ram ne state ge ngkau kau ta ze tei ntua gai zai tei ndi gai ze develop ze tew gaimibe du chige lia gai de lei ze sa lei. Zai chige ntau kanduibe ge wang dai rabe tingkum kum 2024 kum ge election bam dai rabe hanggene du chige misuangga ze sam du hekî keu gai de lei ze sa lei. Chige state nsangne ge Chief Minister zai Deputy Chief Minister ramme du kû gaibe lam gane state 11 zai mina hang 11 Chief Minister ramme wangkeu chang gai mak lei ze sa lei. Zai penui ne sa ze Modi taige wangkeu gai lu ze anui chu ngkau ngau ra lau ze du penui ne sa de lei ze kacheu lei. Nzimai tingnai mipui ge anui ram dei India kedei gu capital Delhi gu kelambia pime anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Parliament Building kahechibe ki teinsap kai lube kelatbe tâtew ze bam de lei. Kagene kelambia pime anui ram dei India kedei ge nta chi kesang zai anui ram dei India kedei ngeu du tew ndi gai ze bambe ramme ne peting ketiebe gene Jantar Mantar ge protest tew ze Brij Bhushan kacheube peu du tui mak zai ni mak ze bambe ziegene penui lung i mak ze protest tew ze bam de lei. Kagene nzimai tingnai mipui ge chize nta chi kakesangme Bajrang Punia, Vinesh Phogat zai Sakshi Malik aibe bau du ze Delhi Police ne penui zai siabe tak gene penui du ze nim zai penui du ze deisa gum ze penui du ze arrest tew ni de lei ze sa lei. Zai chige penui du arrest tew zai chige nim nibe ge Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne du aibe penui ne tui zai nimbe ze pesi makbe zai zai hezai makbe gene penui ne tui zai nim de lei ze pelung i makbe sam de du sa gai de lei ze sa lei. Chuna ria kachangbe chige Brij Bhushan kacheube peu du tui mak zai nim mak ze bambe ziegene anui ram dei India kedei ge nta chi kakesangme wrestlerme ramme Bajrang Punia, Vinesh, Sangeeta Phogat zai Sakshi Malik aibe bau ze peting ketiebe gene Jantar Mantar Delhi ge protest tew ze bam de lei. Kagene chuna ria du Brij Bhushan du nim mak zai mama tew makbe ziegene penui lung ze du i mak de lei. Kagene nzimai tingnai mipui ge Delhi Policeme ne hezai makbe zai pesi makbe gene penui du tui zai nimbe ziegene anui ram dei India kedei ge Kisan gu protest tew ze bambe peu, Kisan Andolan tei nsap ze bambe peu Rakesh Tikait kacheube peu du Ghazipur border tang katat de lei ze sa lei. Chunane pa Delhi ngkeu chang gai lu ze chige Jantar Mantar ge anui ram dei India kedei ge nta chi kakesangme wrestlerme ram ne penui lung i mak zai Brij Bhushan du tui mak zai nim mak ze bambe ge ze ndaigum mi tew se du Brij Bhushan kacheube peu du ze tui zai nim sing ra hangge Rakesh Tikait pe gu ziemmena kekieme du ngau lu ze chige Delhi ge chunane protest ze tew gu lei ze sa lei. Zai chirun mak ze Ramdev Baba kacheube peu Yog Guru ne anui haimena ne chi suang ze bambe peu du Brij Bhushan kacheube peu du ze tui ra ge i lei ze du pa ne sa chang gai de lei ze sa lei. Brij Bhushan kacheube peu du tui zai nim rabe lam zane pa ne heleume zai mpuimi du ze mâ tak siabe zai hezai i makbe tak ramme tewliabibe ziegene pechu ze shoshan gu arop bambe ziegene pechu tui zai nim rabe hanggene penui peting ketiebe ne protest tew ze bam de lei. Kane leuse du nzimai tingnai mipui ge Delhi policeme ne hezai kesiabe zai pesie makbe gene penui du ze tui zai nim de lei ze sa lei. Kisan Andolan tew ze bambepeu Rakesh Tikait ne sa ze, chunane penui ne kedeu kedeume tat zai Olympic ramme ge tat lu ze medal duiwangbe ramme gu pemi ze anui ram de India kedei gu sokari suage chitau gai gu lei ze sa lei. Pelam zane penui ne peting ketiebe gene penui ne protest tew ze keleu ze kebuak ze bambe ge ze mâ du Brij Bhushan kacheubepeu du tui zai nim rabe lam ge sangkia kai makbibe ziegene Rakesh Tikait kacheubepeu du pelung ze du tewkantew de lei ze sa lei. I haimena aibe lam ge ningtau gai rai lei, Olympic zai national ge kantaba sa ta di ze anui gu kelo poine ramme ge kantabe zai state district ge kantabe nsangne du penui ngeutew zai kelo ge hegui chai ze bam bambe kau de lei. Kane leuse du penui ne nta ra tatbe zane Olympic kedi kedime tat lu ze nta ze duiwang zai ngamwangbe dage aigumbe mâ kesiabe zai gene penui du tew keleu zai deisa ze bambe lam ge mâ du anui ram de India kedei gu sokarime aibe lam ge ze pi mi gai mak ta rane melung ze du i mak leibe ningnui haimena du ningtau la lau gu lei. Ndamai Bihar State Ariari District ge napoine ramme hangge mid day meal ge helang ai lu ze khichdi tewbe gene napoine kuak tak ge ze heneu tewpat de lei ze sa lei. Chuna nangnui screen ge ngau ze bambe ze aize pe kuak tak gene tewpat kau de lei. Zai chige heneu tewpatbe gene napoine mina hang riaksena riagume penui hang i mak ze nra ze hereuki ge lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze chige aigumbe kuak tak gene heneu tewpatbe ziegene chige kelome ram du chiki school ki ge chonggu lu zai school ki ze churum lu ze penui lung i mak petak tu tew gai de lei ze sa lei. Pelam zane chige heneu hekuak gene tewpatbe ziegene. Mai kepeikeu zing 29 kum 2023 hekeu mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai zai ngking gai bam ne tuan di de lei.